Shalom semua. Kita pun sudah masuk bulan Disember. Semakin dekat dengan Natal di mana kita memperingati kelahiran Tuhan Yesus Kristus ke bumi. Nah, di musim Advent ini kita akan merenungkan bersama-sama tema kedatangan Kristus dalam minggu-minggu menjelang Natal. Dan apakah artinya realiti kedatangan Yesus di tengah masa yang sukar? Nah, minggu ini kita mulakan siri ini dengan suatu renungan yang bertajuk Damai Sejahtera Telah Datang. Nah, kita mulai tadi dengan ucapan Shalom, kan? Shalom berasal dari bahasa Ibrani dan ia bermaksud damai sejahtera atau keharmonian. Nah, ia sering digunakan sebagai ucapan salam di mana kita mengucapkan damai sejahtera antara satu sama lain. Dunia kita berada di dalam sebuah keadaan konflik. Permusuhan, perselisihan, dendam, kekejaman, diskriminasi, penganiayaan, ketidakadilan dan juga persaingan untuk menjaga kepentingan diri, terutamanya di tengah krisis hari ini yang sedang melanda seluruh dunia. Konflik juga kita alami di dalam hati kita. Kita bergumul dengan suasana ketidakpastian, kekecewaan, ketakutan, dan kekhawatiran di tengah krisis ini, sehingga kita berasa lumpuh dan tidak berdaya mangsa kepada situasi terkini yang berada di luar kawalan kita. Kita juga bergumul dengan konflik nilai peribadi kita. Kita mempunyai kesedaran tentang nilai identiti dan martabat peribadi kita. Tetapi kita dilayan seperti objek yang dipakai untuk menimbulkan manfaat tanpa penghargaan yang benar. Kita bergumul dengan konflik di antara yang kekal dan yang sementara. Kita mempunyai kesedaran tentang kekekalan dalam hati kita, tetapi mengikut pengalaman kita, perkara-perkara duniawi hanya sementara dan tidak memberi kepuasan yang sebenar. Kita bergumul dengan konflik di antara yang baik dan yang jahat. Kita mempunyai kesedaran tentang kebaikan, tetapi kita juga sangat sedar dan sangat mengenal kecenderungan hati kita terhadap kejahatan dan dosa. Dunia dan hidup kita berada di dalam sebuah keadaan konflik. Firman Tuhan menyatakan bahawa pokoknya semua konflik berlaku kerana pertama-tama kita konflik dengan Tuhan. Kolose 1 ayat 21 menyatakan bahawa kita hidup jauh dari Tuhan dan memusuhinya dalam hati dan pikiran seperti yang nyata dalam perbuatan kita yang jahat. Namun ayat 22 bersambung untuk menyatakan bahawa kita boleh diperdamaikan kepada Tuhan oleh kematian Yesus Kristus di atas salib dan kita ditempatkan kudus dan tak bercela dan tak bercacat di hadapan Tuhan. Haleluya. Nah, Yesus Kristus telah datang ke bumi untuk mengaruniakan damai sejahtera. Kekuasaannya bukan soal pemerintahan wilayah atau pemerintahan politik, tetapi soal pemerintahan hati kita. Yesus datang untuk menguasai wilayah yang paling memerlukan penebusan, yaitu wilayah hati kita. Dan Yesus tidak menggunakan cara paksa atau keganasan, tetapi Yesus memenangkan hati kita dengan damai sejahtera kepada Tuhan. Oleh Yesus, Tuhan telah mengaruniakan satu berkat yang memulihkan konflik kita, yaitu pengampunan. Pengampunan. Jadi kita yang sudah diampuni Tuhan dan yang sudah mengalami damai sejahtera Tuhan, kita diperbolehkan untuk menyatakan terang shalom Tuhan di sebuah dunia yang gelap dengan konflik.
Shalom Tuhan bukan sekadar menghentikan pergaduhan dan permusuhan dan perselisihan. Lebih dari itu, Shalom Tuhan adalah satu keadaan di mana manusia dan alam ciptaan hidup damai sejahtera dengan Tuhan kerana Yesus Kristus dan mengalami pemenuhan dan perkembangan yang menyeluruh. Kawan-kawan dan teman-teman sekalian, di musim menjelang hari Natal ini, mari kita sama-sama memperingati bahawa damai sejahtera telah datang. Doa saya di musim Advent ini supaya kamu akan percaya dengan iman dan hidup dalam damai sejahtera Allah oleh kerana Tuhan kita Yesus Kristus. Amin.